Tub txom nyem hlub nrog ntxhais nplua nuj. Noj qab nyob zoo kuv ib me tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib dua nyob rau saum kuv tshooj YouTube hnub no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Es koj ho mus mloog tej lub sij hawm koj vaj vaj los yog tej lub sij hawm koj nyuaj nyuaj siab, tej lub sij hawm uas koj laj laj nyob no ces koj ho tig los nrog kuv mloog zaj me dab neeg no. Es zaj dab neeg no twb tshwm sim los ntev ntev lawm, twb tshwm sim los ntev ntev twb qub qub lawm es tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv ces kuj muab tham tham ib txheej dhau ib txheej, ib tiav dhau ib tiav los lawm es lawv muab tham tham rau kuv ces kuv ho yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem txuas mus ntxiv. Ces nyob rau puag yav ntuj thaum ub ntawd, ces muaj ib lub zos nyob rau puag tim plawv zoov xwb. Ces ntawm lub zos ntawd lawm pem qaum zos mas muaj ib lub roob hav zoov loj loj, ces yeej muaj ib niam txiv tsov. Ib niam txiv tsov txaij uas loj loj nyob rau pem lub roob ntawd mus mus los los li. Ces cov neeg nruab zej nruab zog ntawd mus mus tom tej tom liaj tom tej los lawv kuj tsis tau luag heev thiab. Ces muaj ib hnub txawm muaj ib co niag txiv tsev uas nyob rau lub zos ntawd lawv txawm mus muab niag maum tsov ntawd tua laib lawm. Ces ua rau tus txiv tsov ntawd chim thiab npau taws heev, ces thiaj li los yos neeg tom noj hnub dhau hnub hmo dhau hmo. Ces niaj hnub los yos neeg tom noj xwb, ces lawv los ntshai ntshai tas zog. Ces muaj ib hnub muaj ib tug hu ua yawg Nyiaj Looj no. Ces yawg Nyiaj Looj ntawd mas yog ib tug uas tua tsiaj keej keej tas zog, yawg muaj ib rab niag phom 15 teg. Ces hnub ntawd yawg Nyiaj Looj koj mas yog ib tug yawg ntsuag xwb, muaj ib tug tub thaj tsam li 8 xyoo ntawd xwb. Ces yawg niaj hnub mus tua tsiaj nyob rau pem lub roob pem xwb, coj los noj ua zaub noj xwb. Ces hnub ntawd yawg txawm kwv yawg rab phom 15 teg nti ib npaab mos txwv puv nkaus. Ces yawg mus tua tsiaj nyob rau pem lub roob pem, ces thaum yawg mus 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 txog rau pem lub roob, ua li cas hnov ib lub suab hu hais tias thov pab, thov kev pab. Ces yawg thiaj li maj nroos mus txog ntua rau tom lub plawv zoov uas nyob pem lub roob ntawd, lub hav zoov loj ntawd. Ces yawg hnov lub suab qw ploj loog hais tias thov kev pab no ces yawg mus txog, yawg ncaj nraim mus txog ntua ua cas tib tug txiv tsov txaij mas loj tsis loj ho taub hau mas luaj hub liab pob ntseg mas nplawm ntiv nplawm ntiv ho kwv tw mas nkhaus vos muab yawg muab ib tug Hmoob uas tuaj kev deb tuaj. Tus ntawd yog ib tug neeg nplua nuj, nws tuaj kev deb tuaj ces tuaj ncaj rau lub zoov ntawd, dua kev ntawd no ces tus tsov cia li muab nws tom ces yawg thiaj li tau mus pom ces yawg mus pab, yawg thiaj li xuas rab phom 15 teg ntawd teb tus tsov ntawd ib teg ces tus tsov ntsia dheev pom yawg ces tus tsov tso plhuav tus neeg nplua nuj uas tuaj kev deb ntawd tseg. Ces tus tsov ntawd thiaj li dhia ceev tsis ceev los muab yawg tom ntag. Dhia los ces yawg kuj xuas rab niag phom 15 teg luab ob peb teg puav leej raug tus tsov tag nrho. Tus tsov los tom yawg ces yawg kuj zam dhau me ntsis ces tus tsov ob sab tes thiaj tau los muab yawg khawb tej ntsej muag to tag ntshav si lawm, khawb dua tej caj npab tej kav ceg ntuag tag. Tiam sis tus tsov ntawd qhov muag daj lawm vim nws raug phom ces nws kuj tsis muaj zog heev pes tsawg lawm. Ces yawg los kuj tau nrog tus tsov ntawd sib ntsuas zog tau li 2 nas this ntawd. Ces tus tsov lub zog tas thiab tus tsov lub zog ntaug ces yawg ib sib phom rau tus tsov thiab. Ces tus tsov los kuj muab yawg tom thiab muab yawg khawb sab kawg nkaus. Ces ua ua tus tsov saib tus tsov lub zog ntaug, tus tsov thiaj li rov qab khiav maj mam rau khiav rau tom hav zoov lawm. Ces thaum ntawd yawg mam li mus txog rau tom tus uas tsov muab tom tod. Ces tus tod los tsov kuj muab khawb sab kawg nkaus li thiab tus neeg nplua nuj tuaj kev deb tuaj. Ces yawg thiaj li tau mus coj tus uas neeg nplua nuj ntawd los rau ntawm yawg tsev. Ces thaum ntawd yawg tus me tub mas nyuam qhuav muaj 8 xyoo xwb. Ces yawg tau coj tus neeg nplua nuj ntawd los pw hauv tsev, ces yawg Nyiaj Looj uas tua tsiaj keej keej ntawd, nws kuj tau mus muab de tej nyuag tshuaj ntsuab coj los qhwv coj los kho tus uas neeg nplua nuj tuaj kev deb ntawd tuaj. Ces tus neeg nplua nuj ntawd nws kuj zoo rov qab los. Thaum nws zoo rov qab los ces nws zoo siab heev. Ces nws kuj tau cog phooj ywg nrog yawg Nyiaj Looj tua tsiaj ntawd. Ces yawg Nyiaj Looj thiab tus neeg nplua nuj uas tuaj kev deb ntawd tuaj mas nws muab ntsuas li nws yog ib phaum neeg kiag lawm thiab ntag. Ces nkawd kuj sib cog kev ua phooj ywg. Ces tus yawg Nyiaj Looj ntawd thiaj li tau mus ntes lawv ib khub qaib coj los hu plig rau tus neeg nplua nuj uas tuaj kev deb tuaj, raws li peb kab li kev cai Hmoob. Thaum ua plig tag ces tus neeg muaj txiag nplua nuj ntawd thiaj tau caw yawg Nyiaj Looj, coj yawg Nyiaj Looj tus tub thiab Nyiaj Looj nkawd mus saib nws. Ces lawv tau taug kev mus peb hnub mus txog rau tom tus neeg nplua nuj zos. Thaum mus txog rau tod ces tus neeg nplua nuj ntawd nws kuj txawm muaj ib tug ntxhais muaj hnub nyoog li xya yim xyoo ntawd xwb, ib yam Nyiaj Looj tus tub ntawd xwb thiab. Ces thaum nkawd mus txog tod ces nkawd ua xib hauv xab hais los yog ua phooj ua ywg zoo zoo. Ces lub txiaj lub ntsig yog pab tus neeg nplua nuj dim hauv lub qhov tuag los, yog ib lub txiaj ntsig uas loj tshaj plaws. Ces nkawd kuj xav kom nkawd txoj kev phooj ywg tsis muaj hnub tu, kom txoj kev phooj ywg loj zuj zus tuaj. Ces nkawd kuj tau muab tus me tub ntawd thiab tus me ntxhais ntawd sib qhaib. Ces thaum nkawd muab ua ib lub rooj sib qhaib rau tus tub thiab tus ntxhais nkawd, ces nkawd ob leeg kuj pom zoo thiab zoo siab kawg nkaus ob tug me phooj ywg. Ua lub rooj plig, ua lub rooj sib qhaib rau ob tug me nyuam tag. Ces dhau qhov ntawd los ces ob tug me nyuam los kuj tuaj sib ntsib, me nyuam yaus xwb ces tsis paub hais tias yog li cas, tab sis tej laus hais tias muab sib qhaib lawm ces dhau hnub dhau nyoog los kuj tuaj ua si ua ke. Nyob tom qab no, kwv yees li twb muaj tsib rau xyoo tom qab ces nkawd hnub nyoog twb 14 15 xyoo lawm. Ces twb tiav hluas nkauj hluas nraug lawm. Ces thaum ntawd nkawd yeej sib sib tham nyob ua ke zoo li tej nus muag lawm xwb, ces sib sib hlub lawm. Ces thaum nkawd ua hluas nkauj hluas nraug ntawd, ces tus Nyiaj Looj tus tub ntawd mas nws yog ib tug tub neeg txom nyem. Nws txiv niaj hnub coj mus tua tsiaj nrhiav noj nrhiav haus rau nruab roob nruab hav xwb. Ho tus me ntxhais ntawd na, nws yog ib tug me ntxhais nyob rau tsev muaj txiag nplua nuj. Ces nws kuj niaj hnub nyob hauv tsev tu vaj tu tsev xwb, tiam sis yog ib tug me ntxhais uas zoo zoo nkauj dawb dawb mos mos. Yog ib tug me ntxhais muaj lub siab zoo zoo, zoo zoo nkauj tas zog, yog yuav nrhiav cov hluas nkauj coj los piv ces yeej nrhiav nyuaj kawg nkaus li. Ho tus tub ntawd kuj yog ib tug neeg muaj lub siab lub zoo tshaj plaws, tiam sis ho tsis tshua zoo nraug heev. Ces muaj ib hnub muaj ib tug me tub nom los yog tub txawj tub ntse nyob kev deb tuaj thiab, ces txawm tuaj pom tus uas ntxhais nplua nuj ntawd. Ces tus tub nom los yog tub txawj ntse ntawd tau nyiam tus ntxhais ntawd heev. Tau nyiam tus ntxhais ntawd heev lauj, ces nws kuj mus nrog tus ntxhais ntawd tham. Ces thaum nws npaj lub siab hais tias nws mus nrog tus ntxhais ntawd tham es nws yuav yuav tus ntxhais ntawd no mas, nws mus nrog tus ntxhais ntawd tham no ces nws hais rau tus ntxhais ntawd hais tias nws yuav yuav tus ntxhais ntawd, nws nyiam tus ntxhais ntawd heev. No ces tus ntxhais kuj tau teb nws hais tias, thov txim, kuv yuav tham tsis tau koj, ua tsis tau koj tus hlub, vim hais tias kuv txiv lawv twb muab kuv qhaib rau kuv txiv tus phooj ywg tus tub lawm. Es wb twb nyob ua ke ntev ntev los puag thaum me me los lawm es wb twb sib qhaib lawm es kuv twb muaj tus qhaib, es ntshe kuv yuav yuav tsis tau koj tus tij laug es kuv thov zam txim rau koj thiab. No ces tus tub nom los yog tus tub txawj ntse ntawd mas nws yog ib tug tub muaj txiag nplua nuj thiab no ces nws thiaj li tau nkag hnyo mus rau hauv tsev, mus nrog tus ntxhais nplua nuj ntawd leej txiv tham nyob rau hauv tsev uas yog yawg Nyiaj Looj tus xiauj xab hais ntawd tham nyob rau hauv tsev. Ces thaum Nyiaj Looj tus xiauj uas yog tus neeg nplua nuj ntawd pom tus tub ntawd hais tias tus tub ntawd yog ib tug tub txawj tub ntse, tub ua laj ua kam, tub muaj txiag nplua nuj no ces yawg Nyiaj Looj tus xiauj ntawd thiaj li tau, tus phooj ywg ntawd thiaj li tau nyiam tus tub ntawd heev. Ces nws thiaj li tau muab, nws thiaj li tau hais rau tus tub ntawd hais tias nws yuav muab nws tus ntxhais ntawd rau tus tub txawj tub ntse tus tub nom ntawd. Ces tus tub nom ntawd thiaj li hais rau nws hais tias tus ntxhais muaj tus qhaib. Ces tus ntxhais los kuj tsis kam yuav tus tub txawj tub ntse ntawd li. Ces thaum uas tus tub, Nyiaj Looj tus tub ntawd hnov ces Nyiaj Looj tus tub ntawd chim siab thiab tau npau taws heev. Ho Nyiaj Looj los kuj tau tu siab rau yus tus phooj ywg thiab chim siab heev ua li cas yuav mus ua li ntawd. Ces yawg Nyiaj Looj ntsia tus tub nyuaj siab heev ces thiaj li tau taug kev taw mus hais nws tus phooj ywg ntawd. Thaum uas taug kev mus hais nws tus phooj ywg ntawd no ces mus txog rau ntawm nws tus phooj ywg lub tsev, ces mus hais rau nws tus phooj ywg hais tias wb twb muaj wb ob tug me nyuam los sib qhaib lawm es ua li cas koj ho ua li ntawd, koj ua li ntawd mas nws tsis ncaj ncees lawm. No ces tus neeg nplua nuj ntawd hais tias koj xav tau nyiaj npaum li cas es kuv mam li muab nyiaj them koj cov txiaj koj cov ntsig uas koj pab kuv ntawd dhau los. No ces Nyiaj Looj hais tias nyiaj kuv tsis yuav, kuv lub txiaj lub ntsig kuv pab koj kuv txaus siab pab dawb paug tiag tiag, es kuv tsis yuav nyiaj es kuv thov kom koj txhob ua li ntawd. Twb muab tej me tub me nyuam sib qhaib, tej me tub me nyuam twb sib sib swm lawm es koj ua no es tsis ncaj ncees rau wb ob tug me nyuam lawm. No ces nws hais tias ua tsis tau tes ces yawg Nyiaj Looj tus phooj ywg uas muaj txiag nplua nuj ntawd kuj teb yawg Nyiaj Looj hais tias ua li no tsis muab los tau kawg, kuv tsis muab kuv tus ntxhais rau tus tub muaj txiag nplua nuj thiab tus tub nom tub txawj ntse ntawd los tau kawg. Tiam sis kuv kam nov li no, kuv teem caij koj ib hnub xwb, ces koj yuav tsum nrhiav kom tau qaib, tau npua, tau nyuj, tau twm, tau nees, tau nyiaj, tau kub tuaj npaum li no tuaj rau kuv tag kis xwb, npav ib hnub xwb tsis pub dhau ib hnub. Ces ob muab xam los mus ces raug nyiaj ntau ntau vim hais tias nkawd yog ib txiv tub ntsuag xwb ces txom txom nyem. Ces nws muab ua li no kom nws yus ua tsis tau li cas. Ces tus muaj txiag nplua nuj ntawd hais tias koj yuav tsum nqa nyiaj choj, nqa ob peb hub kub, nqa nyiaj choj kom 20 30 choj, cab ib tug heev nyuj, ib tug phaw twm, ib tug txiv nees, ib tug las npua, ib khub qaib, mas tuaj ua tshoob ua kos nyob rau tag kis xwb, tsis pub dhau rau tag kis, yog dhau tag kis ces kuv muab kuv tus ntxhais no rau lawv lawm, koj tsis muaj qhua xam maj los yog koj tsis muaj lub peev xwm ua tau li kuv hais no ces ntshe kuv yuav muab kuv tus ntxhais qua mus rau lawv. Ces yawg Nyiaj Looj kuj hais rau nws hais tias, phooj ywg, luag tej laus hais tias hais lus mob siab rho plaub mob nqaij, es wb twb tau cog lus li ntawd lawm es cas koj yuav ua nyuab rau kuv ua luaj no? Koj yog tus neeg muaj es koj yuav ua li cas los koj ua tau, koj yuav hais li cas los koj hais tau. Ua li kuv mam li mus nrhiav nyiaj tuaj rau koj. Thaum yawg Nyiaj Looj teb li ntawd tag ces yawg Nyiaj Looj kuj tig rov qab los tsev lawm. Rov qab los ces kuj los sab laj rau niam txiv pej xeem nyob rau lub zos uas yawg Nyiaj Looj nyob ntawd. Ces kuj los txais nyiaj txais kub nrhiav tsiaj txhua nrho. Ces thaum nws los ces nws kuj los txais tau thiab kuj los nrhiav tau ib tug lam npua ib khub qaib, ib tug nees, ib tug heev nyuj, ib tug phawj twm, thiab nrhiav tau 30 choj plaub hub kub. Ces lawv tau ntiav neeg kwv mus, cov neeg ntawd lub zos ntawd sib pab kwv mus ua Nyiaj Looj tus tub thiab tus me ntxhais nplua nuj nkawd rooj tshoob. Ces thaum nws kwv mus txog, lawv kwv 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 mus, mus ua tshoob ntawd twb mus yuav txog lub zos ntawd. Ces tus neeg nplua nuj ntawd saib o nws ua tau tiag lawm ces nws yuav npaj txhij tuaj lawm tiag tiag, ces nws thiaj hais rau nws cov tub mab tub qhe hais tias kom mus txua ib lub niag hleb ntoo uas yog lub hleb ntoo ntawd no. Ces thiaj cov tub mab tub qhe ntawd thiaj li mus txua tau ib lub hleb ntoo. Thaum lawv mus txua tau lub hleb ntoo ntawd tuaj txog ces lawv muab lub hleb ntoo ntawd kwv coj mus tso rau puag pem lub roob uas no muaj muaj tsov thaum ntawd ntawd, lub niag roob roob es tsov tom yawg ntawd. Ces thaum lawv kwv dej kwv cawv kwv tsiaj kwv cab nyuj cab twm cab nees nqa nyiaj nqa kub tuaj txog, ces tus neeg nplua nuj ntawd muab tus ntxhais ntawd twb muab qua rau uas tus tub nom thiab tus tub txawj tub ntse tub nplua nuj ntawd lawm. Ces yawg Nyiaj Looj lawv tuaj txog ces twb tsis pom tus ntxhais lawm. Ces tus uas muaj txiag nplua nuj uas yog yawg Nyiaj Looj tus phooj ywg ntawd hais tias, O, hais li no rau nej na, phooj ywg Nyiaj Looj thiab tej cov niam cov txiv na, kuv tus ntxhais no nws tsis kam yuav uas Nyiaj Looj nkawd ib txiv tub, nws tsis kam yuav Nyiaj Looj tus tub, vim hais tias nkawd yog ib tsev neeg uas txom nyem, kuv tus ntxhais no mas nws nyob tsis tau nrog tsev neeg txom nyem, es nkawd nrhiav noj hauv hav zoov hav tsuag qhuab roob qhuab hav xwb, es nws tsis kam yuav. Ces kuv yuav muab nws rau nkawd ces nws thiaj li tau chim siab, ces nws thiaj tau noj tshuaj tuag lawm, es peb twb muab nws ntim hauv lub hleb, peb twb muab kwv mus tso rau puag pem lub roob tsov pem lawm. Hais li ntawd no, ces yog nej tsis ntseeg kom nej mus saib pem, ces peb twb muab faus pem, peb twb muab faus rau lub hleb pem lawm no. Ces Nyiaj Looj tus tub ntawd lawv thiaj li mus saib, mus rau puag pem roob tsov. Ces ua cas mus txog pem yeej muaj ib lub ntxa nyob pem tiag tiag. Ces twb muab lub hleb ntoo ntawd coj mus tso rau pem lub ntxa pem lawm. Tiam sis lawv ho mus txog ces lawv ho tsis muab qhib saib thiab, ces lawv kuj xav tias ntshe tuag tiag tiag. Ces tom qab no dhau ntawd los ces lawv kuj rov qab los tsev lawm, lawv kuj tsum lawm thiab. Ces Nyiaj Looj tus tub ntawd kuj chim chim siab, tus tub ntsuag xwb, tub txom nyem xwb, ces tau hlub nrog tus ntxhais nplua nuj ntawd kev hlub zoo thiab nco nco tus ntxhais nplua nuj ntawd, ces nws thiaj li tom qab no, ces nws nco nco seev seev, ces nws thiaj li tau mob nthawv nthav, ces nws tau tag lub neej txoj sia vim hais tias nco nco tus ntawd, nws tus me hluas nkauj ntxhais nplua nuj ntawd. Ces lawv thiaj li muab nws coj mus tso rau pem thaj tsam uas ze ze rau uas tus ntxhais nplua nuj ntawd qhov chaw uas nws txiv dag tias muab nws faus ntawd. Ces thiaj muab Nyiaj Looj tus tub coj mus faus ze tsawv rau qhov ntawd. Ces tom qab no thaum uas Nyiaj Looj tus tub, muab Nyiaj Looj tus tub zais tag ntawd ces tus me ntxhais nplua nuj ntawd nws mam hnov hais tias, mam hnov xov hais tias nws tus qhaib uas yav tag los ntawd tau tag lub neej txoj sia vim yog nws. Es lawv muab nws kwv tuaj mus tso rau pem lub roob nws txiv dag, nws txiv xav tau tus vauv muaj txiag nplua nuj thiab xav tau tus vauv muaj meej mom es nws txiv dag tias nws tuag muab nws faus rau pem no. Ces tus ntxhais ntawd mam li hnov xov li ntawd ces tus ntxhais ntawd thiaj tau nyiag kev khiav. Khiav, thaum uas nws nyiag kev khiav los txog rau ntawm nws niam thiab nws txiv uas yog tus tsev neeg phooj, tsev neeg muaj txiag nplua nuj uas yog Nyiaj Looj tus phooj ywg ntawd. Ces nws los hais rau nws txiv hais tias nws yuav khiav mus saib tus tub pem ntxa ib pliag, nws tus qub qhaib ntawd pem ntxa ib pliag. Ces nws thiaj tau khiav lawm, nws txiv cheem thiab nws niam lawv cheem los nws yeej tsis mloog. Nws tau khiav maj nroos rau puag pem roob zoov laus lawm. Ces thaum Nyiaj Looj tus phooj ywg ntawd pom hais tias nws tus ntxhais khiav rau pem uas Nyiaj Looj tus tub tuag lub ntxa pem lawm. Ces nws thiaj li tau caum, tus neeg nplua nuj ntawd thiaj li rov qab tau caum qab mus. Thaum nws caum mus txog rau pem ces tus ntxhais khiav ua ntej lawm, ces tus ntxhais kuj khiav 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 mus txog. Ces mus pom, twb tsis tau txog ntawm lub ntxa ces tus ntxhais ntshai hais tias tsam niam thiab txiv lawv caum thiab ces tus ntxhais kuj tau khiav mus pw hauv lub hleb uas thaum Nyiaj Looj lawv tus phooj ywg lawv ua tso pem roob es lawv dag hais tias yog tus ntxhais tuag twb muab ntim hauv lub hleb. Ces tus ntxhais mus qhib plho lub hleb ces tus ntxhais kuj nkag mus pw rau hauv. Ces thaum tus ntxhais nkag mus pw rau hauv ces tus ntxhais kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub hleb hauv lawm thiab. Ces tus ntxhais twb mus tsis tau txog tus tub uas txom nyem ntawd los yog tus tub ntsuag ntawd lub ntxa, ces tus ntxhais cia li tag lub neej txoj sia nyob rau hauv. Ces thaum nws txiv uas yog tus neeg nplua nuj Nyiaj Looj tus phooj ywg ntawd rov qab khiav mus txog rau pem uas lub hav zoov pem, ces kuj hmoov tsis zoo thiab rov qab mus ntsib teb tug txiv tsov mas tau pam thawj lawm li qub ntag. Ces tus txiv tsov ntawd rov qab muab tus neeg muaj txiag nplua nuj ntawd tom dua. Rov qab muab tom dua, ces hnub ntawd ces yawg Nyiaj Looj los kuj mus nrhiav noj mus tua tsiaj nyob rau pem roob thiab. Ces yawg Nyiaj Looj los kuj hnov lub suab hu thov kev pab li qub, ces yawg Nyiaj Looj dhia mus txog ntua xwb ces tsov twb muab yawg tus niag phooj ywg ntawd tom caj pas, ces tsov twb muab lauj rau tom hav zoov lawm. Ces yawg Nyiaj Looj thiaj li pab tsis tau tus ntawd. Ces tus neeg uas muaj txiag nplua nuj ntawd los kuj raug tsov tom tag lub neej txoj sia nyob rau thaj tsam ntawd lawm. Ces dhau qhov ntawd los ces yawg Nyiaj Looj kuj rov qab los tsev lawm. Ces Nyiaj Looj tus tub thiab tus me ntxhais nplua nuj nkawd sib sib nyiam sib sib hlub sib sib nco los txij thaum ntawd los ces yeej tsis tau sib pom tsis tau ua ke li lawm. Nkawd thiaj li tau nyob ib leeg ib lub roob lawm, es nkawd ob lub ntxa ces nyob rau pem ob lub roob pem. Ces lawv thiaj li muab lub roob ntawd hu ua lub roob sib kev sib hlub tsis muaj tseeb. Ces tom qab no ces lawv lub roob ntawd thiaj li dhau ua lub roob tsov los yog lub roob kev sib hlub tsis muaj tseeb lawm. Ces tom qab ntawd ob tug ntawd ces thiaj li tau nyob sib nrug yeej tsis tau nyob ua ke li. Yog li ntawd zaj me dab neeg no thiaj li los xaus li no lawm xwb. Es ib tsoom phooj ywg, tsoom nkauj tsoom muam, tsoom niam tsoom txiv, kuv txawm tham tsis tau zoo qhov twg los kuv thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav muab mloog ua ib txoj kev lom zem rau nej sawv daws. Es peb tus tub txom nyem los tsis txhob mus ntshaw lawv tej ntxhais nplua nuj heev heev thiab. Ho cov neeg nplua nuj los tsis txhob txwv txwv txiav, yog lawv sib hlub lawm kuj tso lawv sib yuav raws li qhov lawv sib ntshaw. Es peb ua tshoob ua kos, ua neej ua tsav, sib hlub sib pab lawm yav tom ntej xwb. Es kuv ib me tsoom phooj ywg uas nej caum caum kuv los tas li, es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog nej mloog nej leej twg nyiam kuv hais thiab neej neeg los yog dab neeg, los yog hais ntau ntau yam tso rau hauv kuv tus YouTube hauv no thiab no ces nej pab kov tiv tas kuv thiab, los yog pab kov share, kov subscribe, los yog kov lub tswb, los yog nias lub tswb, nias roj view ntawd rau kuv thiab, es kuv thiaj li muaj siab tham, muaj siab piav dab neeg neej neeg rau peb tej niam tej txiv tej phooj tej ywg uas hmov thiab tshua peb sawv daws mloog ua kev lom zem rau laug hnub laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no.